Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Jo, ich würd awwer sache, do ging's in de Dive Room rei, do war Krankestation, do war noch was mit menschliche Signale, do sin mer rauskumme. Ich mag jetzt mol gucke, ob ich do eventuell noch Hinweise zu dem Büro find. Ich mag das Büro. Wäh. Okay, das kam jetzt etwas überraschend. 2768. Die Dinger sollt mer vielleicht ach verschließe, wo die Dinger drin sin. Das Badezimmer könne mer ufflosse, awwer ich find, die annere Dinger, wo die Kreature drin sin, sollt mer verschließe. Das is ja echt abartig. Okay. Mir gehn uff jeden Fall noch zu de Krankestation hoch, awwer ich mag mich jetzt erscht nochmol do umgucke, vor allem nachdem mer jetzt so uffgemacht kriegt hen. Ich hab mol gedacht, okay, hier hoscht jetzt kee Hinweise gfunne, vielleicht do nochmol gucke un vielleicht nochmol druff zugreife, vielleicht was ausprobiere, awwer das hat sich jo vun selwer erledigt. Warum? Wieder die Kreatur, die uns stalkt. Vielleicht finne mer hier ach wichtige Infos. Oder werre eigsperrt. Ich bin uff alles gfasst irgendwie. Trotzdem is mer mulmig zumute. Un wieder jemand, der Buddhist war. The Evil Genius. Ich hab iwwer gedacht, do steht The Evil Within. Na gut. Vun wem is es gschriwwe? Grad mol de Autor gucke. René Deschartres. Ja, okay. Natürlich vun em Franzos. Könnt's ach annerscht sei. Ah, okay, do hat ener awwer net noch Pi uffgelöst. Das sieht net gut aus. Ich natürlich mol wieder als altes Mathe-Genie. Tja, quod erat demonstrandum, würd ich sage. Mit Algebra hab ich nie viel afange könne. Das war ganz furchtbar für mich. Ja, do hat awwer jemand gezeichnet hier. Nett. Ich kann die Schrift awwer ach net lese. John seh ich do unne rechts. Awwer mehr seh ich do ach net. Sieht aus wie eni vun denne Glory Hole Rosette, in die mer greife könne. Anscheinend so e Art Qualle, Wauqualle oder so was. Das sin diese Tentakel mit denne Lichtkugle dra. Do hat jemand recherchiert. Das sin anscheinend ach diese Arbeitereinheite wieder als Blaupause mit dabei. Das Zeich könne mer leider net uffdrösle. Okay. Wir sin in Tau. Wau Core is bei Alpha. Un es liegt uff unserm Weg noch Phi. Denken Sie mal drüber nach. Mir hän wahrscheinlich die Möglichkeit. Mir sehn do jo schwarze Strichel. Schwarze Strichel, die gehn hoch bis noch Phi. Mir werre wahrscheinlich die Route nemme, wenn mer Tau verlosse. Awwer ich schätze, mir kumme ach an Alpha vorbei. Sunscht wär das hier ach net so uffgelöst. Ich hab die Vermutung, mir könnten Alpha un dodemit die Wau crashe. Okay, so en fette Wälzer. Die Schrift kann ich net lese. Okay, do war wahrscheinlich der Alpha-Kern, der als ursprüngliche Wau un künstliche Intelligenz gedacht war, der wurd wohl vun dem Strukturgel erfasst un hat sich danach infiziert. Un dodemit is die KI krank worre, könnt ma sage. Un es hat diese zwanghafte Lebenserhaltungsmaßnahme wohl eigeleitet. Oh, scheiße. Mir schwant Übles, vor allem weil hier nur noch technische Störunge sin bei der Uffzeichnung. Ja, mir schwant Übles. Ich glaab, so sieht das Ding mittlerweile aus. En änzigstes riesiges Krebsgschwür wahrscheinlich. Das is net sehr erbaulich irgendwie mit dem Ding, uff das Ding zuzugreife. Das scheint so Amphore für, oder so en Behälter für Strukturgel zu sei. Uff der ene Seit kann es ja sehr nützlich sei, uff der annere Seit, ne? Na, was denkst du, du Wackelkopf? Is es e gute Idee, do hiezugehe? Nein. Ja. Okay. Net mol en Wackelkopf is es. Okay, irgendwelche Kurve. Interessiert keinen. Wenn ich nur die Schrift lese könnt, das wär net schlecht. Awwer das scheint wohl en Doktor gewese zu sei, die Joan Ross. Ich kann hier nix identifiziere von dem Scheiß. Tagebuch. Ich hatte gehofft, heute Omikron zu sehen. Die von den Theta-Leuten angeordnete Evakuierung war ein Segen. Eine Ausrede, Alpha zu verlassen und der WAU den Rücken zu kehren. Als sich der Sturm legte, brachen von der WAU bereitgestellte Monster über uns herein. Wir gerieten in einen Hinterhalt und mussten uns in Richtung von Tau zurückziehen. Glaser, Kowski, Coetzee und ich überlebten. Auclair ist in der Krankenstation, aber sieht nicht gut aus. Vom 23.09.2103. 19.11. Coetzee rannte los, um in der Beobachtungsstation nach Essbarem zu suchen. Nach draußen zu gehen ist mehr als nur gefährlich. Eher so, als würde man während eines Hurrikans Zigaretten kaufen gehen. Sie kam zurück und hatte ein paar Krümel dabei. Wir wussten alle, dass es dort nichts mehr gab. Wahrscheinlich wollte sie nur eine Ausrede haben, um zu sterben, ohne es selbst zu tun und die Verantwortung tragen zu müssen. Das war vom 19.11. Jetzt hämmer de 25.12.2103. Frohe Weihnachte. Leute vom Plateau sind gekommen. Es handelte sich um eine Gruppe von Ingenieuren von Theta, die etwas mit der Omega-Weltraumkanone in den Weltraum schießen wollen, das sie die Arche nennen. Anscheinend handelt es sich dabei um eine künstliche Welt, in der sich Gehirnscans vom Pathos-2-Personal befinden. Die Idee ist ganz schön albern, aber irgendwie liebenswert. Wir ließen uns alle scannen, um an diesem Nachleben teilhaben zu können. 26.12. Einige der Ingenieure kehrten von Phi zurück. Anscheinend haben sie den Start der Arche verschoben. Sie waren alle ziemlich mies gelaunt und klare Antworten waren von ihnen nur schwer zu bekommen, bis auf eine äußerst wichtige Tatsache. Sie wollten alle bei Tau bleiben, um dieser Arche-Sache auf den Grund zu gehen, aber sie hatten schon die Abholung per Aufzugsplattform für den nächsten Tag eingeplant. Oh, immer dann, wo's die Nas jucke, schlimm. Jemand würde an ihrer Stelle mit der Aufzugsplattform fahren müssen, um Omikron vor den Geschehnissen zu warnen. Glücklicherweise waren Glaser und ich in der Lage, die Mission zu übernehmen. Endlich werde ich Dahl und Sarang von der kritischen Situation am Standort Alpha warnen können. So, dazu kam's wahrscheinlich nimmi so, ne? Aufzeichnung. Equilibrium. The pattern has stopped evolving. The WAU has managed to find balance. I convinced SSE Volchek to turn off all external control systems, making the WAU our de facto caretaker. So far, it's exceeding expectations. Solang se noch menschlich kontrolliert war, war das ja alles wunderschön, aber dann mit dem Strukturgel infiziert, war das e bösartige KI uff emol, die alles an sich gerisse hat. Und Equilibrium heeßt ach eine von meine Lieblings-Pagan-Metal-Bands. Mosh. Post-Impact. Since the comet crashed a few days ago, January 12th, the WAU has dropped to a low energy state. It hasn't abandoned its duties. It's keeping climate and life support going. But it's been simplifying the pattern, redefining its protocol. Und das is das Problem gewese. The WAU has started to grow physically. It's not just the core chamber. All around Pathos 2, structure gel is bursting through the pipes and bleeding through walls. I don't know what WAU could possibly stand to gain from this, but I assume it is intentional. Ja, damit die WAU halt ach alles sieht. Dodefür das Strukturgel, damit diese Knubbel wachsen. Und über die Knubbel kann die WAU wahrscheinlich wie über Kameras alles sehe. The heart of WAU has claimed such a large part of the core chamber that there can no longer be any question to its heightened awareness. Not only does its expansion suggest an unexpected understanding of space, but also its own physical manifestation within the world. Ja, und Terminierung. The WAU is reaching out to every machine, every life form, to manipulate, to control. It's trying to help save its creators from all this, just like the protocol demands. But really, what is good enough? Ja. Where is the line drawn for what is human and what is not? Would walking corpses do? Would a group of machines thinking they're human be acceptable? We can't trust a machine to know, to understand what it means to be. We have to terminate the WAU project. It can be done. I just need to get some help from Omikron. Ja. Das is wieder die groß Froch, wann fängt Menschsein a? Und das, was wir hier sehen, was Simon Jarrett is, das kommt, glaub ich, noch irgendwie dem am nächste, was en Mensch is. Okay, do is ach noch irgende Tabelle, die ich jetzt aber ach net so zu deute weeß. Do hat noch jemand e Triforce, e schlechtes, higemalt. Da, da, da. Na gut, aber hier war wenigstens kä Kreatur drin, muss man dazu sage. Und die feine Dame hat hier ihr eigenes Ding gehabt, ihr eigene Kammer. Okay, do kommt jetzt auf jeden Fall mal nix raus. Do is alles abgeschlosse. Und jetzt gucke mer mal, wie's do owwe aussieht. Noch 10 Minute kann ich mei Verspreche von der letschte Episode ach eihalte. Und mir gucke mal, was do uns owwe erwartet in der Krankestation. In der letschte Episode hämmer jo gesehe, dass do noch e Fraa gesproche hat. Also, abwarte und rausfinde, die Sache. Und? En Mensch. Es is en Mensch. En richtiger Mensch. Der net an die WAU ageschlosse is, soweit ich das sehe kann. En richtiger Mensch, der durch normale Beatmungsgeräte am Lewe erhalte wird. You. You're. Can Tatsächlich. I help you with anything? Tatsächlich. Tatsächlich. Lebenserhaltung aktiv, das kann man deaktiviere. Nice suit. Used to have one just like it. Oh Gott. Oh Gott, die lebt tatsächlich noch und is net an die WAU. Und Arche-Status in Betrieb, die Arche, do is er. Der letschte Mensch auf der Welt hat die Arche. Make yourself at home. Ja gut, schlofe kann se do wohl ach nimmi. Do kann ich mich aber hielege. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Ich mag mich erscht mal ganz... Mind me. Ja, ich red gleich mit dir. Ich bin überfroh, hier en lebende Mensch noch zu sehe, aber erscht emol. Ah. Wow, also tatsächlich noch en Mensch. Ich hoff, do stürmt jetzt kee WAU-Kreatur mehr oder so alles. Okay. Do liegt noch e Bild. Irgendein Waldweg. Is ach so was Grünes, Lebendes und Lebensbejahendes, dass die sich wahrscheinlich ach mit so was hier am Lewe erhalte hat, mit so überwucherte Häuser, die Natur und en Baam, wo jemand drunner liegt. Die hat sich hier mit positive Sache wahrscheinlich ach geistig am Lewe gehalte. Okay, redde mer mal mit ihr. Are you human? Sarah Lindwall. Payload technician at your service. A rare sight, am I right? Oh ja. I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. Nee. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon, the ruins of Lambda, the abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And I'm the only living person you've met? You mean I'm the last living human on the planet? Oh, wie schlimm. I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed at? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Okay. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the Gunnet Phi, launch it into space. That was the plan, all right. Ja. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. Just couldn't bring myself to let go. Tell you the truth, I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Take it. Ja, was Besseres finne mer nimmi. Can I get you anything? Do anything for you? You could kill me. Boah. I still can't believe I'm the last one. Trophäe erhalten in Silber, gefährdete I'm glad you came Arten. by. Good to get this over with. If I knew you would come, I would have cleaned this place up a little bit. Och Mann. Wälder, See. Die hat echt versucht, sich hier nochmal mit lebende Dinge zu umgebe, wenn auch nur auf Fotos. Ja, im Zaun, im Wald. Um hier nochmal was Lebensbejahendes, was Lebendes bei sich zu habe. Oh Gott. Scheiße. Do ach ach wieder. Ja, klar, ich mein, bis hier wieder irgendwas in der Art wie Simon vorbeilaaft. Das werd's nimmi gewwe. Simon is das, was noch am menscheähnlichste is unter dene Umstände. Un es gibt kee annere Mensche mehr, die ihr helfe könnten. Aber der letschte lebende Mensch töte. You serious about me killing you? No, I'd love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Gott. Simon, this fucking sucks. I don't want to live like this. Ich kann's ja absolut nochvollziehe. Ich hab selber en Opa gehabt, der Krebs gehabt hat und die letschte Woche ach nur noch an enere Morphiumpumpe ghange hat. Und der hat sich explizit ach gewünscht, kee lebensverlängernde Maßnahme. Der wollt dann ach net so drin hänge, aber die kann wenigstens noch rette. Und wer bin ich, dass ich em letschte lebende Mensch noch de letschte Wille, die Patienteverfügung sozusage verwehre könnte? Und ich weeß, dass das kee Lewe is. Das is schrecklich. Do is de Tod e Gnade. Auf der annere Seit, sie is de letschte lebende Mensch auf dere Welt. Auf der annere Seit, betracht man das jetzt mal logisch. Selbst wenn wir irgendwo noch Spermie finden, mit der wir sie befruchte könnten, dann käm e Kind raus, vielleicht ach zwee, wenn ma se 18 Monate lang am Lewe erhalten noch. Und dann wär die Menschheit irgende degeneriertes Inzest-Ekelpack. Das is ach net Sinn und Zweck des Ganzen. Ich red aber so lang mit ihr, bis gar nix mehr kommt. Ich find's furchtbar schlimm, das jetzt zu entscheide. Das is noch schlimmer als die Entscheidung mit Simon 2.0, weil das jetzt en richtiger Mensch is. Die Wasser. Oh Gott. Aber wie gesagt, sie wollt's. Sie hat explizit gesagt, setz mir em End. Lass es mich nimmi durchlewe müsse. Lass es mich nimmi durchlewe. Shouldn't we be doing something to keep you alive? Why? You're the last human. Genau, ja. Das is es halt. Disrespectful to our entire history not to fight this. Sure, we have the Ark, but you're the real deal. Ja, ewe. That's probably the best compliment I've ever got. But the truth is that the Ark is all we have. We'll have to accept second best, you know? Scheiße. Genau das is es halt. Die Arche is nur was Digitales, aber sie is echt, sie hat noch ihr Seele dort drin. Sie hat net nur e Seelekopie, die in dem Ding drin is. Sie is echt und e digitale Kopie. None of this feels right. Simon, I want to die. Sarah. Okay. Just think about it. Go ahead. Go save humanity. What's left of it. Be careful. Don't let me down. Be careful. Knock it out of the park. Good luck, Simon. Be careful. Go ahead. Go save humanity. What's left of it. Good luck, Simon. Okay. Es tut mir leid. Ich will das net mache, aber ich akzeptier ihren Wunsch. Es is der letschte lebende Mensch und ich akzeptier ihren Wunsch, dass se sterbe mag. Ich ignorier das Ganze net und wie gesagt, selbst wenn wir Spermie uftreibe könnten, wir würden se nur 9 bis 18 Monate oder sogar noch länger zwingend am Lewe erhalte unter Extrembedingunge, dann würd's wahrscheinlich Fehlgeburte gewwe oder sunscht irgendwas und sie würd's net überlewe und dann, selbst wenn, es gäb nur degenerierte Inzestkreaturmensche. So endet der letschte Mensch. Ich akzeptier's. Leb wohl, Sarah. Leb wohl, Menschheit in biologischer Form. Won't you stay with me, please? Natürlich. Natürlich. It won't be long now. Just, please, just stay. Ich bleib bei dir. Du musst net allee gehe. Das muss kein Mensch mache. What a crazy thing this was. Life. Kein Mensch muss allee sterbe. Jeder hat. I won't have to turn 30. Hooray! Net mol die 30 is se worre. Wish I could have died at home with my friends. Ich find, jeder Mensch hat das Recht. You ever been to Greenland? Oh. It's very beautiful. Das glaub ich dir. Hat das Recht, in Gesellschaft zu sterbe. Jeder Mensch hat das Angebot und Recht, dass er net allee gehe muss. And yes, there's like 12 million people trying to get around, but it's a great place. Ich bleib bei dir so lang. Or rather, it was a great place before the comet ended it all. You know what? I prefer it this way. I liked Pathos. Liked my colleagues. Ian, Nick, Jasper, even Catherine. Sogar die. People thought she was weird because she was quiet, but she was cool. Simon, you still there? Natürlich. Okay, Sarah. Don't let him die, okay? Send them out there. To the stars. Ach, scheiße, da kommt mir jetzt ach Pipi in die Aache grad. Das is sehr bewegend. Und jetzt können mir sie ach nochmal berühre, tatsächlich. Sie hat ach nochmal ihr Blackbox. Okay. The black box isn't active. Probably found a way to switch it off. Okay. So kann die WAU ach net druff zugreife. Schick sie zu den Sternen. Ich find, das is en schönerer Titel für die Episode als Der letzte lebende Mensch. Das wird wahrscheinlich jeder mache. Ich glaub, ich werd das in ihrem Sinne Schick sie zu den Sternen nenne, die Episode. Oh, das is grad etwas viel für mich. Ich mach an dere Stelle ach jetzt en Cut. Wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch, wo ich dann die Arche an mich nemme werd. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje. Eiern Yankee.